Nyob zoo ib tsoom Hmoob cov hmov thiab tshua, hnub no kuv yuav coj peb los mus kawm txog, ua koj tsaug uas koj tau nkag los hauv kuv tshooj YouTube uas muaj lub npe hais tias Hmoob Tuam Tshoj TV. Es kuv yuav coj koj peb ua ke mus kawm txog qhov yus mus yuav xov tooj qhov tseem ceeb tshaj plaws yog dab tsi xwb. Yog los mas koj yuav teb rau kuv hais tias xaiv lub uas yus nyiam thiab raug yus cov nyiaj nab tsho thiab haum yus lub nab tsho nyiaj xwb ces yuav lub ntawd, thiab lub uas zoo nkauj thiab ci xwb ces ok yuav lub ntawd xwb. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias qhov tseem ceeb tshaj plaws nws tsis yog qhov ntawd. Qhov tseem ceeb yog peb yuav tsum mus saib lawv cov công nghệ kỹ thuật số uas hauv lub xov tooj yog li no. Xws li koj mus yuav xov tooj, ib txhia mas koj mus yuav nram lub thương hiệu lossis lub quán ntawd, tiam sis ib txhia mas lawv yuav saum Shopee, Lazada, Google, Facebook, YouTube tej ntawd lawm xwb. Yog thaum peb mus yuav saud xwb no ces peb mus saib cov thông số no na. Xws li tias ib txhia peb cov me nyuam Hmoob uas peb tsis tau paub ces peb mus saib lub xov tooj liab liab ci ci zoo zoo nkauj li lub saum no, lub Oppo F9 no ces peb cia li nyiam li lawm, raug siab li lawm, cia li yuav li lawm. Yog tias plaub tsib triệu los yeej tsis xam kim li no. Ho ib txhia mas lub xov tooj nyuam qhuav tshim li 1 triệu 5 los peb, lawv hu 2 triệu los peb tsis xam kim li, tsuas yog peb nyiam phab nraud zoo nkauj xwb ces peb yuav li lawm. Xws li lub no, lub no na yom, peb nyiam li lawm na. Nws tus nqi yog 2 triệu 6 90 triệu txheeb, 2 triệu 690 triệu txheeb. Tiam sis qhov tseem ceeb peb tsis yog saib lub xov tooj liab ntsuab li no peb nyiam peb yuav. Qhov tseem ceeb tshaj kuv xav hais tias qhov tseem ceeb yog qhov no. Thov txim kuv muaj ntsis txhais suab thiab. Qhov tseem ceeb peb yuav tsum saib cov thông số kỹ thuật. Nej saib mas lawv hais tias cấu hình Samsung Galaxy A10, nws li màn hình yog 6,2 inch. Lub màn hình no kuj loj tsawv thiab lawm yom. Ces qhov tseem ceeb peb saib qhov no, camera trước yog 5,0 mix, camera sau 13,0 mix, RAM 2 GB, bộ nhớ trong 32 GB. Qhov tseem ceeb peb saib, qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog qhov tias RAM 2 GB, ROM 32 GB. Ces nram qab no peb yuav yuav lub ceeb roj thiab siv ntev tsis tag roj ces peb yuav saib dung lượng pin yog 3400 mAh no thiab na. Ces peb yuav tsum saib hệ điều hành H.90, ntawm no hệ điều hành yog .90 PF no na. Txhais tau tias hệ điều hành .90 PF ces koj chib plhws mus los nws yuav rawm me ntsis rau koj thiab yuav sai. Peb pheej tias peb yuav xov tooj kov phij phij dawb dawb no vim yog peb tsis paub saib qhov hệ điều hành PF no na, .90 PF. Thiab peb yuav tsum saib qhov tias thẻ SIM nano 2 SIM. Peb yuav tsum saib ntxiv tias puas hỗ trợ thẻ nhớ thiab puas rho tau ob daim SIM thiab ib daim thẻ nhớ. Tiam sis tùy theo koj yuav siv ib lub uas rho ib daim xwb los ob daim na, tab sis kuv ntseeg tau lawm hais tias yog ob daim ces yuav tiaj dua yooj yim dua rau koj. Hnub no kev xav tsis zoo li tag kis kev siv na yom. Ces qhov tseem ceeb yog peb yog màn hình no ces peb paub hais tias lub plhu ces loj yau los yuav tsum saib ntawm peb nyiam loj lossis nyiam yau xwb. Tiam sis camera yog qhov hais tias, camera yog qhov peb kaw duab thiab peb chụp ảnh. Es yog tias nws li thông số siab ces peb chụp ảnh pom meej thiab nrawm thiab chụp tau xóa phông chuyên nghiệp hab góc rộng tej ntawd na yom. Ho qhov RAM, RAM ces txhais tau tias nws plab plaws loj thiab dav, thaum peb siv ntev siv ntau ces nws muaj txo muaj cov virus tos rau hauv ntau ces thaum ntawd peb plhws thiab chib mus los yuav phij heev. Thaum ntawd peb paub hais tias lub sij hawm li 1 xyoo npaub lossis 2 xyoos tej yuav daw lawm, ces peb yuav dhuav peb lub xov tooj heev. Ces qhov tseem ceeb peb tsis paub saib cov số, yog tias nws tseem muaj RAM 2, 4, 3, 6, 8 tej thiab na. Tiam sis yim siab ces yim kim xwb, qhov tseem ceeb ces yog peb saib cov uas haum peb lub nab ris nyiaj xwb. Thiab qhov uas npaum nyob zoo no ces peb paub hais tias yog peb yuav tau cov npaum nyob zoo kau lossis siab ntawd, ces peb kuaj video thiab chụp ảnh thiab peb kaw duab txhua yam, peb muab tso tag nrho peb lub xov tooj los yeej tsis txawj puv tuaj li vim tseem tshuav ntau. Tau kuv hais li vim ib txhia kwv tij kuv mus txog lawv tsev lawv kom kuv pab lawv saib lub xov tooj vim li cas lawm es ua cas ho kuaj tsis tau video lossis tua tsis tau nkauj los li lawm, vim lawv lub xov tooj puv lawm, vim lawv lub xov tooj RAM nyuam qhuav yog lossis ROM ntawd nyuam qhuav yog 6 gig ne, 8 gig, 16 gig xwb ces twb puv lawm. Tải cov ứng dụng los siv xwb ces twb puv lawm. Ví dụ như tải YouTube, Facebook los ces puv tag li lawm, Messenger los ces puv tag li lawm ces thaum ntawd los yog koj yuav quay phim thiab chụp ảnh thiab yuav tải video los thiab thaum ntawd yuav nruab tsis tau na. Ces lawv thiaj pheej nug kuv, kuv tias koj lub xov tooj puv lawm, ces koj twb tsis paub thiab. Thiab koj lub xov tooj koj yuav 2 triệu na lossis 2 triệu na, es nws nyuam qhuav yog 8 gig xwb, es ua cas ho tsis yuav kiag lub 16 gig qis tshaj plaws tam sim no nyob rau xov maim no ces yuav tsum yog 32 gig raws li na kwv tij. Ces ua tsaug uas koj nkag los saib hauv kuv tshooj YouTube Hmoob Tuam Tshoj TV, ua tsaug rau koj. Es peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm, yog tias koj xav pom dua lwm zaj tshiab thiab qhia dua lwm cov no los koj đăng ký kênh thiab koj nias tus ntiv tes tsa rau kuv es kuv ua dua zaj tshiab koj thiaj pom. Ua tsaug.